Ndinomlo endingaziswanga ngawo, umlo endingazisizathu sawo, nditsho kwa intsusa yawo. Kulo mlo ndibethwe ndabhuqwa kuba bendingawazi. Ulwa njani, ndiyabuza, ungazazi wenzeni bani? Uphindisa njani ungazazi izithonga zivela ngaphi? Uyilwa njani uva sekuqaqamba, uzibona sele ugangxekile, uva sele uphanyaka? Lo mlo usitheleyo kum, endiqobisana naye usitheleyo kum, kodwa shu izivubeko zawo zitshotshozela isimanga, amanxeba anzulu awapholi. Lo mlo ndingawaziyo andiwuboni ngamehlo, ndiwubona ngempilo yam. Andikwazi kodwa Mafungwashe, ndiyazi iintlungu neentsokolo ondidlulise nondiphilise kuzo.